Na-amaze talaga ako dito sa balimbing na 'to, guys. So, tas dito rin ako sa China dadaan. So, nandito sila nagwo-work. Ito yung malunggay. Kanal na part. So, jump. Yan. Hana, nakit-an mo imo Kuya Eric ngadto dalan? Waray pa? Waray pa ngay-an, day. So, nandito si Hana, guys. Ito yung bahay nila, kuya. Bulig ka ngay-an ngadi, day? So, ito yung mga cucumber nila. Mga pipino. Misa? Alas, kalimot man ako eh. Naka-9 ba adto? Alas, ano to rin siring, day, niyo? Pwede pa gud kami sesyon. Ha, buwas? Aga, aga yata adto. Aga. Wow, ano man to nimo, te? Ulingan. Ah, kinahanglan an pag-trim ada ha ubos. Ah. Amo, andito lagi sa school, nagtanom kami hin cucumber, agoy. Pagkakuan, di ba, maupay na niya, nagkuan na, tubo na, dida, nalipay na kami. Pagkakuan, kay namatay man. Namatay dayon? Oo. Waray na kumuan. Saliwanan na la namin mga kuan, sibuyas dahunan. Kuan, yung sibuyas ang matambok. Oo. Kinahanglan ta to i-kuan ha iba nga plot. Pan-transfer. Upod-upod ngan hiya na imo. Oo, waray man nira klase. Oo, waray kay araw ng kagitingan. Oh, kay may dadayon didi bukad. An iba lagi, waray lagi tanom. Waray nanurok. Ah. Amo. Blanko an iba. Amo pa kay damo ka man mga dara, may bulo, may sundang. Niyan, pag mag-ala 1 na, di na ka magkikinadilat ada, uy, kay maragitnit. Di na, kuan na ni kami, maritira, pagka ala. Oo. Kuan na. Nabalik la kamo didi. Lingkod-lingkod la anay kamo. Didto man gani kanina nag-video. Kay naman ini. Ano, in-spray ito dida. May kuan, sakay. Oo. Oo. Hi Eric, ako nang singan adto na, "Rick, balika ako, Rick, ha." Ginduhol kami ni Mama. Tapos, an pagpauli, ana, kun adto na ba hiya dalan o ano? Amo lagi. Makadto gani ako yana. Amo ta ada ba hi Eric? Hin-o man ni kaistorya ni Kuya? Awa, naka-green na dadto, no? Oo. Waray hi Eric pa. Dira dadto makadi. Makadto na la gud ako. Oo. Eric, ada ko na karsada, waray. Ha? Aw. Adi na ngay-an. Nagpinangutana kami. Ada na diay, mama, kadi anay kami. Kadi anay kami, te. Mga busy. Oo. Toy, didi na la ako maagi. Ah, didi na ako. Oh, mayroong mga bunga, my God. May mga bunga dun, guys. Toy, dali na, Toy. Nalingaw. na ba hi Eric? Adi la ni Eric. May bahay kubo.